Timer. Timer. C'est parti! Bon. Fini de déconner. Maintenant ça va être dur. Ouais. Ouais, tu peux toujours aller de ce côté, va. Ah d'accord. D'accord, alors là j'avais pas prévu. Oh putain. Y'en a un là. Ah vas-y, reste pas là. Hein. Il y en a qui est loin, mais je suis un peu la peine d'aller rechercher le sniper. Ça il est vraiment trop loin. Pourquoi ça chie là? Ah bah lui il est. Ah, c'est Il est qui? out, lui. Lui il est pas au-delà. Ok, alors là on est dans la merde. J'ai le temps d'aller chercher le snipe, je pense. Ouais, si tu tiens la position. Une courbe 30 secondes. Ah oui. 3, 2, 1, go! Thomas, tu m'as dit quelle cible? Au pied de l'arbre, à côté de ce bungalow, je sais, c'est là. Au pied de l'arbre. Out! Où ça? Oh putain, c'est pas vrai. Juste là, juste là. Enlève ta tête. Oh con! Maintenant derrière le troisième. J'ai vu, Bungalow. j'ai vu. Out! Bah attendez là. Je t'entends passer depuis tout à l'heure. J'ai pu faire ma réplique. Vas-y, vas-y. On est vrai? Où ça? Ouais mais le temps que je vise, il sera parti. Il est prêt. Très prêt. Ah c'est pour tirer.
Out. Je sais pas, tu m'as pas touché. Bah moi non plus en fait. Reprise. Reprise! Comme tu veux. Hein? Comme tu veux. T'aurais dû me dire. Hein? T'aurais dû me dire. J'ai tiré avant, c'était plus rapide quand même. Et t'es où? Quel magalo? Celui où il y a la mouche jaune par contre. La mouche jaune, ok. Je recule un peu, snipe. J'ai pas rêvé. Hein? J'ai pas rêvé. Non. Je crois qu'il est nickel. Oh putain. Oh putain. Oh, c'est bon. Bien joué.